txiv. Hais tias nws yog kuv txiv yug me nyuam coob coob, kuv txiv thiaj tsis tau ib daig tshiab no, ib daig qab no. Tam no yog peb cov niam hlob niam ntxawm thiab yog peb cov phauj yij laug lawv sawv daws hlub hlub, peb sawv daws puav leej tuaj no tab sis lawv tsis pub peb mus xyuas. No yog kuv tus phauj Paj, yog kuv tus txiv. Nyob zoo na kuv ib tsoom phooj tsoom ywg thiab cov saib txhua leej txhua tus na. Xws li hnub no kuj yog ib hnub puas pob huab thiab, yog li ntawd kuv kuj zoo siab tau ntsib kuv ib tsoom phooj tsoom ywg thiab cov saib txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no dua ib zaug ntxiv thiab na yom. Xws li hnub no kuv kuj mus tshawb pom ib qho xov xwm na, ib tsoom phooj tsoom ywg thiab cov saib txhua leej txhua tus, es nej leej twg ho twb pom lawm los ho ua lub siab ntev thiab mloog kuv tham thiab. Leej twg ho tsis tau pom no los ho mloog thiab ho mus tshawb saib thiab na yom. Xws li ib qho xov xwm ntshaus siab peb kwv tij Hmoob ua neej nyob rau lub qab plab ntuj no, xav tsis txog tias yuav los raug rau peb tsev neeg Hmoob nyob rau hnub no thiab. Kuj yog ib qho txaus tu siab thiab txaus hlub kawg kiag na tsoom phooj tsoom ywg na. Mas hnub no kuv kuj mus tshawb hauv Facebook thiab tshawb hauv YouTube na yom, ces kuj pom tus muam Mab Hawj na. Tus muam Mab Hawj nyob rau Nyab Laj teb, kuj nyob tsis deb ntawm peb no thiab, peb kuj nyob ze ze rau ntawm ciam teb Nyab Laj no thiab xwb. Mas peb cov phooj cov ywg sib caum ua ntu zus nyob rau saum YouTube no na yom, ces hnub no cas txoj hmoo tsis zoo es los raug rau tus muam Mab Hawj tsev neeg na yom. Xws li tias nyob li yav tag los es kuj pom tus muam Mab Hawj muab tso tso rau saum YouTube rau peb sawv daws tau pom tau paub ua ntu zus hais tias lawv tsev neeg kuj raug kab mob COVID-19 thiab na. Ces los rau sij hawm nag hmo ntawd, muab saib mas kuj zoo li yog nag hmo thiab na yom. Nyob rau tom YouTube ces peb kuj sib caum sib caum ua phooj ua ywg ces kuj sau tau ntawv thiab kuj sib, koj saib kuv li kuv saib koj li los yeej peb kuj sib soj qab saib ua ntu zus los mus. Tab sis nyob rau tom Facebook no ces kuv mus tshawb nws tus Face ces kuv hu tsis tau na, vim tias nws yog ib tug page ces nws hu tsis tau na yom. Ces yog hu tau no ces kuv yuav hu nrog nws tham tab sis kom tau kev tso cai na, tab sis hu tsis tau. Ces vam thiab cia siab tias tus muam Mab Hawj ko yuav tsis xav li cas thiab na. Yog li ntawd, kuv kuj muab lub sij hawm no los mus tham ib qho me me. Qhov no mas tsis hais tias yuav tuaj tham siab tus muam Mab Hawj tsev neeg li cas yom, qhov no kuj yog hais tias hais ib lo lus tuaj txhawb zog txhawb siab, ua dej siab tuaj mus rau tus muam Mab Hawj tsev neeg na, vim tias kuv pom lawv quaj quaj tag zog ces kuv kuj hlub hlub thiab na yom. Rau qhov tias sij hawm no tus kab mob loj loj ces nws txiv tau tag sim neej li ntawd los kuj tsis tau ua dab ua qhua kom tsim nyog los kuj tsis tau nim no coj los ua kom tsim nyog li los ua yus ib sim txiv na. Es lam muaj dau dig li ntawd xwb ces ntshe nej tsev neeg yuav tu tu siab na tus muam na. Tab sis kuv hais lo lus no tuaj txhawb zog rau nej tias xav rau lub teb lub chaw thiab es peb ua neeg nyob ces yeej dhia tsis dhau txoj kev ntawd na mog. Es txhob tu siab thiab ho xav rau lub teb lub chaw thiab. Ntawm kuv kiag los kuv lam hais lus luag ntxhi li no xwb los kuv twb tsis muaj txiv los tau peb lub xyoos lawm thiab. Yus yeej ua ntsoj ua ntsuag xwb. Es txawm li cas los peb cov nyob peb mam ho sib hlub na. Es muaj li cas no los peb mam ho sib pab mus lawm yav tom ntej xwb, txawm ib leeg nyob ib qho sib pab tsis tau los hais lo lus zoo tuaj xwb ces yeej zoo zoo tag zog lawm. Mas kuv thov hais lo lus no tuaj txhawb rau nej tsev neeg kom xyoo 2022 no rov mus lawm yav tom ntej kom sawv daws noj qab nyob zoo na, es txhob ntsib mob ntsib nkeeg lawm. Txawm kab mob COVID-19 nyob rau lub xyoo 2021 no nws ho los raug rau nej tsev neeg los vam thiab cia siab tias nws tsuas los txij no lawm xwb na, es dhau no lawm tod ces tej zaum ntshe yuav tsis pub los raug rau nej tsev neeg dua ib zaug ntxiv lawm. Es peb ua neeg nyob kom kaj siab lug na mog. Peb ua neej nyob kom koj los nyob luag ntxhi, kuv los nyob luag ntxhi, es mus ua yam dab tsi los peb thiaj li qab siab na. Mas kuv pom nej quaj quaj tag zog kuv kuj hlub hlub thiab, kuv kuj rov qab ras nco txog peb lub xyoo dhau los kuv txiv tau tso kuv tseg kuv quaj quaj ntawd na yom. Tab sis thaum ntawd ces kuv kuj tsis tau los ua YouTube ces kuj tsis tau muaj leej twg pom kuv thiab. Txawm li cas los peb ua neej nyob ces yeej dhia tsis dhau txoj kev ntsoj kev ntsuag na mog, es txhob tu siab txhob chim txhob quaj na. Hais rau nej tsev neeg tus hlob tus yau huv tib si, es xav rau lub teb lub chaw thiab, peb ua neej nyob ces yeej txom txom nyem ib yam xwb. Tab sis txom txom nyem npaum twg los peb nyob txhij nyob txhua ces kuj zoo zoo tag zog lawm, tab sis qhov no vim yog lub ntuj qee lawm ces tsis pom qab ua li cas na mog, txhob quaj na, txhob chim na, txhob tu siab. Es muaj dab tsi no los ho txhob quaj thiab txhob chim na mog, peb mam sib pab mus lawm yav tom ntej. Es kuv kuj tsis muaj dab tsi thiab na yom, lam los ua ib sim phooj ywg nyob rau saum huab saum cua sib pom ntsej muag thiab los kuv twb muaj tsis tau dab tsi, tsuas hais lo lus no tuaj txhawb zog rau nej tsev neeg sawv daws txhua leej txhua tus xwb. Es vam thiab cia siab tias txij hnub no lawm tom ntej koj tsev neeg txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, xav yam twg kom tau yam ntawd thiab na. Thiab thaum kawg no kuj ua tsaug rau kuv ib tsoom phooj tsoom ywg cov saib txhua leej txhua tus uas nej pab los saib kuv clip video no thiab. Es thaum kawg no thov foom kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, xav yam twg kom tau yam ntawd raws li lub siab xav thiab xwb. Es peb mam sib ntsib dua lwm daim video tshiab tom ntej no, es kuv vam thiab cia siab tias peb sawv daws yuav zam dhau tus kab mob 19 es tsis txhob ntsib mob ntsib nkeeg, tsis txhob ntsib mob ntsib ntsaj nawb mog ib tsoom phooj tsoom ywg cov hlub hmov thiab tshua txhua leej txhua tus.